Tere päevast kõikidele! Suur rõõm olla tagasi teie ees ja nüüd siis esimest korda meie kvartali aruandega. 2021. aasta kolmas kvartal ja 9 kuu koondtulemused rulluvad kohe teie ees lahti. Minu nimi on Tarmo Sild, minu kõrval istub Kristel Kurvits, Jute Krediti Grupi finantsjuht ja meiega täna on külalisena kaasas Allar Niinepuu, kes on meie gruppi kõigepealt kaasasutaja ja täna siis gruppi kommertsjuhi rollis. Alustan kõigepealt kõige lihtsama asjaga ja vastusega küsimusele, kas raha on ohutuskohas ja kas raha teenib raha. Jute Kreditisse paigutatud raha on ohutuskohas ja see teenib raha. Ja seda te võite näha ka slaidilt, avaslaidilt, kus on väga ilusti näha meie kasvunumbrid. Me näeme, et meil on kogu klientide arv inimeste hulk meie andmebaasides, kes on meie poole pöördunud kunagi teenuse saamiseks, keda me tunneme, on kasvanud ligi 800 000. Meie 9 kuu tulud on kasvanud 43,6 miljoni euroni. See on siis raha hulk, mida kliendid meile maksavad erinevate teenuste eest, mida me neile osutame. Valdavalt on see laenude eest, kuid ka maksetega seotud teenuste eest. Me näeme, et meie netolaenuportfell, ehk siis laenunõuete väärtus klientide vastu pärast provisionide maha arvamist, on tõusnud ligi 100 miljoni euro juurde. Ja me näeme ka, et klientide tagasimakse distsipliin, see on siis Jute Krediti enda sisene mõõdik, kus me võrdleme kliendi poolt meile antud lubadust, ja lubadus on kirjas laenu tagasimakse graafikus, rida realt, kuupäevalt, summa summalt. Me võrdleme siis kliendi antud lubadust tema tegelike tagasimaksetega ja me näeme, et meie 150 000 hästi toimivat laenu klienti, nende tagasimakse sooritus kokku on ligi 87%. Ehk siis 87% lubatud rahast laekub meile kas õigel ajal või maksimaalselt 30 päevase viivitusega. Ja me näeme ka seda, et viivituses olevate laenude, mitte viivituses vabandust, läbikukkunud laenude, need on siis inglise keeles defaulted loans, eesti keeles me arvame, et kõige täpsem tõlge on läbikukkunud laenud, nad ei ole mitte kuskile kadunud, aga ei saa ka öelda, et nendega oleks hästi, me tegeleme seal tegelikult raha päästmisega, raha koju toomisega. Me näeme ka, et läbikukkunud laenude maksedistsipliin on stabiilselt hea. Aga enne kui me läheme edasi detailidega, ma tahaksin kõikidele tutvustada Jute Krediti kaasasutajat ja müügijuhti Allar Niinepuud. Allar, sa võid nüüd mikrofoni sisse lülitada ja kõigepealt öelda, miks sa oled Sarajevos ja mida kuradit sa seal teed. Tervist kõigile. Sarajevos olen sellepärast, et meil on plaanis siin käivitada see nädal uus toode, järelmaksu toode, buy now, pay later. Sellest kontseptsioonis nii-öelda, et osta kohe, maksa hiljem. Ja meil Jute Kreditis on tavaks, et me lähme põllule, paneme käed ise sisse, et asi käivituks ootuspäraselt, et lihtsalt klaas kastis Tallinnas olles, aga tihti asjad ei saa teoks või ei saa nii kiiresti teoks, kui juurde ootab. Selleks käin ka siin poodides, räägin poemüüjate, poodide omanikega, et seda toodet edukalt juurutada. Kristel, me oleme sinuga klaaskastist praegu, aga võin öelda, et me olime ka viimasel ajal oleme päris palju teinud, nii et me läksime sinuga lahku ja alles mõned päevad tagasi, et üks tuli Tallinnasse ja teine läks edasi Sarajevosse. Ja ma ei ole kodus ammu saanud käia, et tulin Skopjast otse siia. Allar, sinu vaates meie 9 kuu või eriti viimase 3 kuu kõige suurem õnnestumine ja ka sinu vaates meie viimase 3 kuu kõige suurem risk või probleem, millega tuleks tegeleda, just nimelt sinu vaates.
Õnnestumine on, ma arvan, see, et me juurutasime koolides siis Makedoonias, Albaanias ja Moldovas lahenduse, kus klient saab, ehk ma ei juhte kasutaja, klient saab allkirjastada eremaksulepingud siis eesti keeles siis oma sõrmejäljega äpis. Ta on selle downloadinud või alla laadinud MyJUT äpi, ta on meie klient, siis ta saab seda teha väga mugavalt. Noh, Eestis võib-olla tuu, kui näiteks tuua Euronixi poes saab järelmaksu allkirjastada seal äppis oma sõrmejäljega. Meie turgudel on see väga suur pööre ja see kajastub ka päris suures laenu või väljamaksete kasvus kolmanda kvartali jooksul, kuna meie konkurentid siiamaani, meie ka ennem tegime seda sama, et isegi tahas ostes mingit 100 € teekannu järelmaksuga. Olenevalt riigis saab, et poes allkirjastama 12 kuni 15, 16 lehekülge pabereid. Ehk see teeb poemüüjate elu väga keeruliseks ja selle ajal, kui neil on vaja müüa, saab tegeleda mingi paberimajandus, et nende printimisega siis lastes saab neid allkirjastada, siis tuleb need süsteemi üles laadida ja nii edasi, et see on väga suur edasiminek. See on võib-olla üks suuremaid või ütleme siis väga suur, kuidas siis öelda eesti keeles. Meie jaoks on keeruline ka, sest me oleme kogu aeg rääkinud inglise keeles, et meil see päris eestikeelseid sõnastusi paljudel asjadel ei olegi. Püüame ka selles parandada ennast. Mõtleme välja, aga see on nagu jah, selle kõrghetk siis eesti keeles, eriti järelmaksus. Nüüd, mis on võib-olla selline, ütleme siis madal, et on see sama Bosnia siin, et siin regulaatorid on natukene veel kivijalas kinni. Ja kui teistes sellisegi ümberkaudsetes riikides riigid tahavad edasi liikuda, digitaalsemaks muutuda, siin kahjuks seda ei ole. Ja tehakse ka läbimurret nii-öelda siis kivikirvega, siis tulebki seal poodides käia rääkida nendega omanikega ja leida lahendus selleks, et sõrmejäljega siin ei saa veel nii pea teha, aga kuidagi seda protsessi ikkagi lihtsustada, et see toode saaks edukaks. Siin muidugi inimeste ootused ei ole ka väga kõrged mugavuse suhtes. Näiteks siin me lisaks, et seda teekannu osta kirjutad sa alla 15 tehekülge paverit, aga ennem, et hakkata neid alla kirjutama, sa pead käima politsei jaoskonnas ja tooma seal ametliku pitsatiga paperi kinnitama, kus sa elad. Et noh, sellised huvitavad väljakutsed, millega on huvitav tegeleda. Kõik, et eks me oleme ka ennem teistes riikides teinud igasuguseid asju, et seda ühiskonda muuta alustasime siis Moldovast, nii et siiamaani see töö on huvitav, väga huvitav, et muuta neid ühiskondi siin. See annabki seda drive nüüd, et kuidagi leida neid lahendusi. Lahendused ongi need, mis aitavad edasi ja neid riike ka, sest ega Moldovas ja Albaanias palju asjus ei muudetud. Regulaatorite juures käidud, andmekaitse inspektsioonides käidud ja lõpuks argumenteerides saime load nagu edasi liikuda. Ja, aga see on nagu sekke pikem ja huvitav protsess. Allar, kui sa ütleksid mõne sõnaga investoritele, jällegi sinu vaates, me oleme siin oma vahel seda arutanud ja grupis on palju inimesi, kes gruppi veavad samas suunas, aga kui sa ütleksid enda poolt, kes on meie eeskujud
täna , keda me vaatame ja keda oleks mõtet ka ületada või kellest parem olla ? No võib-olla meil lähedal asuvatest riikidest ongi Rootsi tegijad , Klarna , kes on teinud imetlusväärse laienemise ja nende partnerite hulgas on ikka väga suured nimed . väga suured nimed ja võib-olla nemad ongi selline suur eeskuju . aga ületamise mõttes . Teist küll paremad mingis mõttes ka , ma ei ole sinuga päris nõus . ja noh , kindlasti , et noh , kasvõi eks seal on erinevaid asju , esiteks Klarna oma protsessiga ei suudaks meie riikides läbi lüüa , me oleme seda muutnud ja teinud selliseks , mida nemad ei suuda , see on üks . teiseks nemad ei paku , kuidas siis eesti keeles öelda , rahalaev . et meie nii-öelda ökosüsteemis on siis rohkem võimalusi kliendile , ega teinekord ei piisa ainult sellest , et sa saad kuskil kiiresti järelmaksu teha , järelmaksu sooritada ja aga on ka raha vaja ja selleks meie kaardid , ATM on ma arvan väga-väga-väga suur erinevus . ja võib-olla see . ma lisaks ainult ühe asja juurde . meie oleme kasumis . ka väga tähtis . ja eks ta ongi . meil on sealt ka aja erinevus siin ka vist sellepärast see asi nagu tuleb inimesega muidugi , et me ei põleta raha . ja võib-olla see toodete , et meie tooted on nii-öelda siis mitmekesisemad ja see võimaldab ka olla kasumlik . ja võib-olla see me pole nii kiiresti ka laienenud , et see kindlasti ka on aidanud olla meid kasumlik . võib-olla nii jah . eks meil ole praegu vist ka rohkem tuli takus , et meil on raha kontodel päris palju , et me peame nüüd suutma midagi sellega kiiresti ära teha . kuule , aga me peame vaatama , et omavaheline vestlus ei muutuks , et meil on investorite presentatsioon all , lähme nüüd teema juurde tagasi . Aitäh sulle , Allar , nii nagu on meiega kuni lõpuni , nii et kui kellelgi tekib veel jooksvalt küsimusi , kui keegi tahab küsida Bosnia kohta või üldse Balkani kohta , siis üks mees on praegu värskelt seal . aga läheme meie oma presentatsiooni juurde siis tagasi . ja viiksin kõigepealt teid edasi järgmisele leheküljele , mis näitab siis seda , milline on meie tänane , ütleme siis äritegevuse paigutus ja kaal erinevates riikides . ja suures pildis kõige tähtsam märksõna siin on suurem tasakaalustatus . Te näete viite erinevat lippu , aga nende omavaheline osakaal hakkab järjest rohkem ühtlustuma , ta liigub sellise suhteliselt võrdse jaotuse suunas sajaprotsendilisest pirukast . kaks suurimat tükki on Moldova ja Albaania . ajalooliselt , kui te mõtlete , et me alustasime Moldovas tänaseks juba 13 aastat tagasi , siis te näete , et Moldova , Albaania on võrdsustunud , kuigi Albaania alustas 7 aastat hiljem . puhas laenuportfell , netolaenuportfell on neil 37 ja 39 miljonit . meie tulude arvestuses , nende tulud on peaaegu et võrdsed , kui me räägime laenutuludest . me näeme seda , et ka väljamakstud laenude summad on peaaegu et võrdsed , 45 miljonit siis 9 kuu jooksul Moldovas ja peaaegu 48 miljonit Albaanias . suuruselt kolmas on Makedoonia , samuti kenasti kasvanud , alustas hiljem kui Albaania , alustas 2 aastat hiljem . välja antud laenude hulk 25 miljonit , puhas laenuportfell ligineb 20 miljonile ja laenudest saadud komisjoni ja intressitulu ligineb 6 miljonile . ja siis on kaks väiksemat riiki , kus on rõõm näha , et Bosnias siiski asjad on hakanud liikuma . meie puhas laenuportfell on Bosnias ligi 4 miljonit , grupist juba täiesti arvestatav osa .
ja vabandust, puhaslaene portfell on 3 miljonit, aga väljamaksud laenude hulk 9 kuu jooksul ligi 4 miljonit. Ja ka tuludest, julgen arvata, et aasta lõpus grupi kogu tuludest kusagil 2 miljonit peaks tulema Bosniast. Ja grupi kogu tulud muide selle aasta lõpuks me ootame, et on vähemalt 60 miljonit eurot. Ja kõige värskemalt alustanud riik Bulgaaria, nende väljamaksed, tegelikult kui me vaatame, siin on küll tabelis toodud, et see on 9 kuu kogu väljamaksed 0,8 miljonit eurot. Tegelikult valdav osa sellest on tehtud viimase 3 kuu jooksul ja need summad kasvavad päris kiiresti. Nii et suures plaanis me liigume suurema tasakaalustatuse suunas. Enamus rahast on täna kolmes riigis, mis ka raha teenivad ja toovad koju kogu selle kasumi, mida me siis kulutame osaliselt tehnoloogia arenduseks, mida me kulutame kasvuks, siis kas geograafiliselt või ka toorete mõttes. Minnes edasi teiste olulisemate punktide juurde, siis kõigepealt meie igakuine tulu, mis on aasta alguse tasemelt kusagil 4,4 miljonit eurot kuus, tõusnud praeguseks 5,0 euroni kuus. Ja ma arvan, et me näeme, mis ma arvan, ma tean oktoobri tulusid, ma tean novembri tulusid ja me teame, et need tulud on kasvavas trendis. Me näeme ka kahte teist olulist trendi peale varade mahu kasvu. Gruppi kogubilants on kasvanud 130 miljoni euro peale, see oli nüüd septembri lõpus. Tänaseks jällegi pärast võlakirja emissiooni, mis teie abiga suure tõnnestus, on meie bilansi maht üle 150 miljoni euro. Aga kvartali lõpuseisuga 130 ja trendidest me näeme kahte trendi. Esiteks, et laenude krediidikulukuse määr või meie jaoks tulususe määr APR on langustrendis. Teiselt poolt me näeme seda, et laenude pikkused on kerges kasvutrendis. Kokkuvõttes see tähendab seda, et klient saab raha kätte veidi odavamalt, kuid samal ajal meie kogutulud pikas perspektiivis on suuremad. Mida pikem on laen, mida rohkem, mida kauem ta intressi teenib, seda parem on meile, isegi kui intressi määr on madalam. Väga oluline muutus meie äris on see, et tuleb juurde järjest rohkem täisdigitaalsed kliente, kes laevad endale alla MyUute äppi ja kasutavad meie teenuseid üle oma nutitelefoni. Kvartali lõpuseisuga oli meil juba ligi 120 000 äppi klienti ja kolmandas kvartalis üle 120 000 laenu taotluse me menetlesime digitaalselt, taotlus tuli nutitelefonist. See on väga oluline trend, see liigub väga kiiresti ja ma usun, et need, kes on selle trendi eesotsas, on sellest võitjad, väga suured võitjad pikas perspektiivis. Ja võibolla selline tähelepanek ka, et väga raske on ühe turu pealt teha 9 kuuga endale, näiteks Eesti turu pealt teha endale 9 kuuga 120 000 äpi kasutajat. Aga meil on see õnnestunud meie siis Balkani koduturgudel. Liikudes edasi, laenude tagasimakse distsipliin, see on siis suhtarv, kus me võrdleme ühelt poolt siis seda, mida kliendid lubasid meile tagasi maksta. Lubadus on meil digitaalselt vormistatud, seda võib kanda Exceli tabelisse, kui peaks olema tahtmist, seda on võimalik analüüsida erinevate statistilise analüüsi vahenditega. Lubadus on kirjas tagasimakse graafikus, kuupäeviti summati. Ja samal ajal läheb meil kirja ka kliendi tegelik tagasimakse. Tegelikuks tagasimakseks meie jaoks on kreedit kanne siis juutekreediti pangakontol. Et kui me näeme raha laekumas, siis see on tagasimakse. Ja see suhtarv põhimõtteliselt näitab see siis rahavoo tugevust ja näitab ka ärimudeli tugevust. Me ei püüdle selle poole, et see suhtarv oleks 100%. Sellepärast, et sellisel juhul me lükkaksime liiga palju kliente ilmselt tagasi. Täna meil jätkuvalt heakskiidu, laenutaadlust heakskiidu protsent on umbes 2/3. Kaks inimest kolmest saavad laenu. Tagasimaksete osas võib öelda nii, et 87% rahast tuleb meile tagasi täpselt õigel ajal või maksimaalselt 30 päevas hilinemisega.
See on tugev number, ta on kerges kasvutrendis. Tähtis on siin ära tuua ka see, et iga järgmine protsent sellest CPI-st tuleb väga suure jõupingutusega nagu tippspordis. Et ütleme niimoodi, et vahe on umbes sama nagu kas joosta 100 meetrit 10 sekundiga, mis on täitsa tubli, aga sellega üldiselt vist kinni midagi ei pane. Või joosta 100 meetrit 8,7 sekundiga või 8,6. Lõpus läheb päris raskeks. Ise ma küll ei ole 100 meetrit niimoodi jooksnud, et võibolla see on ohtlik analoog, et mida see ülikonnas inimene siin räägib jooksmisest. Aga mulle tundub, et see on päris täpne ja annab edasi selle CPI kaalu tema tähenduse. Ja hetkel ütlen, et sportlikus mõttes me liigume õiges suunas ja see on tugev number. Ja see on tugev number eriti sellepärast, et kui me vaatame järgmist slaidi, kuidas see siis lõpuks kannab välja kõikidesse tagasi maksetesse. Ingliskeeles me kutsume seda vintage, eesti keeles me ei ole veel sellel tabelile vastet leidnud, aga ma luban, et järgmiseks korraks me leiame. Me tegelikult tahame järgmine kord kogu esitluse teha eesti keeles. See tabel näitab seda, milline on kokku kumulatiivne klientidelt tagasi makstav raha hulk ajateljel. Me näeme ühelt poolt ajatelge, kus me mõõdame aega kuudes alates laenu väljamaksest ja teiselt poolt me näeme siis kokku tagasi makstud rahasummat, meile tagasi makstud rahasummat väljanatuna protsentides algselt väljamakstud laenu summasse, milleks on 100%. Nii et see tabel näitab seda, kui palju, kui kiiresti meile raha tagasi makstakse ja kui palju me siis teenime lisaks sellele algkapitalile, mille me kliendile välja laenab. Ja me näeme sellest tabelis seda, et me saame algselt välja laenatud kapitali tagasi vähem kui aastaga. Ja kui meil on piisavalt kannatlikkust oodata, kuni laenugraafiku siis tagasimakse graafikute lõpuni, siis meie kogu laekumine on kusagil 135% juures. Nii et iga miljoni euro kohta, mis me välja laename, me umbes 2 aasta jooksul teenime 350 000 eurot, millest me siis peame kandma oma intressikulu, peame kandma oma tegevuskulu ja kandma ka oma siis riskid. See on meil seni päris hästi välja tulnud, aga võitlus jätkub. Pikas plaanis, kui me vaatame seda graafikut, siis võime oodata seda, et graafiku pikkus suureneb. Graafik läheb pikemaks, ta ulatab võibolla 24, võibolla 30 kuuni. Kogu väärtust ei tahaks oluliselt sellest nendest numbritest, mida te siin näete, alla lasta. Ja kui keegi küsib veel, mida erinevad värvijooned tähendavad, siis iga värvijoon kujutab endast ühe konkreetse kalendrikuu klientide gruppi, kes meilt raha said. Samamoodi teine järgne graafik näitab seda, kuidas meil õnnestub päästa läbi kukkunud laen, kus ülesanne on see, et raha, mis on välja antud ja mida klient ühel või teisel põhjusel vastalt kokkuleppele tagasi ei suuda maksta, kuidas see raha ikkagi kätte saada. Ja need on nüüd siin siis sellised faktilised tagajärje numbrid, need näitavad töötulemust, sellepärast, et need numbrid ei teki isenäisest, vaid selle taga on terve hulk protsesse, tehnoloogiat ja ka inimesi ja inimeste tööd ja suhtlemist. Ja me mõõdame tagasimakseid siis samamoodi suhtarvuna, kus ühelt poolt me vaatame, kui palju, milline on siis läbikukkunud laenusumma, põhiosa summa, mida me tahame taga ei saada, raha, mis tuleks siis nii-öelda päästa, ja teiselt poolt, kui palju me tegelikult siis klientidelt tagasi saime, läbikukkunud klientidelt. Suhtarv väljendatuna protsentides, kus me näeme, et ajateljel 6 kuuga me suudame jätkuvalt kätte saada üle 40% siis läbikukkunud või defaultinud põhiosast. Ja kui meil on piisavalt kaua aega läbikukkunud summa nimel võidelda, siis graafik näitab ka seda, et me jõuame 70% juurde pisut rutem kui 2 aastaga. Mõnel juhul isegi 1 aastaga, aga me näeme ka, et läbikukkunud laenude puhul selline hajusus on tunduvalt suurem. Ei ole laenugrupid vennad, ei ole ka aastad vennad, keskkond muutub kogu aeg, nii et see on selline aktiivselt tegelemist nõudev osa
ja küllalt oluline osa meie enda ärist. Ja nüüd ma arvan, et ma olen küll piisavalt palju rääkinud. Ma võtan nüüd ühe longsu ja Kristel, palun, võta sinu nüüd üle. Tänud, Tarmo. Ja kõigile minu poolt ka. Tere. Tarmo juba tõi välja siin meie peamisi saavutusi 9 kuu jooksul, aga lubaks siis minul lühidalt üle käia peamised finantsvaldkonda puudutavad saavutused. Kindlasti peab nentima seda, et viimase kolmanda kvartali jooksul peamine rõhk oli meie uuel võlakirja emisioonil, mille kogumahuks kujunes 75 miljonit, intressimääraks 11% ja võlakirja kestvus 5 aastat. Siin kohal veel kord kõigile investoritele sügav kummardus ja aitäh meie poolt, et usaldate meid. Ja nii nagu Tarmo enne ütles, jah, me jätkuvalt teenime raha, ehk me saame kinnitada, et teie raha on kindlates kätes. Kui nüüd vaadata presenteeritud numbreid, siis te näete, et korrigeeritud EBITDA oli septembri lõpu seisuga 15,8 miljonit ja kasv võrreldes aastatagusega 0,6%. Siin kohal välja tuues peamised põhjused on meie põhitulude kasv, võrreldes eelmise aastaga, samas väike langus kõrvaltulude osas, ehk siis eelkõige just läbikukkunud, nii nagu Tarmo kasutas, läbikukkunud portfelli müüki, mis on aastatagusega väiksem. Lisaks sellele käesoleval aastal on olnud madalav laenukahjumite osakaal kasumaruandes. Ning see juures on meie tegevuskulud kasvanud, nii nagu Tarmo juba ka mainis, eelkõige seetõttu, et esmalt äritegevus on taastunud võrreldes 2020. aastaga. Oleme uuesti alustanud erinevaid reklaamikampaaniad ja nii edasi. Ning lisaks see aastal on ka väga suur rõhk ja osakaal erinevate siis IT-lahenduste väljatöötamisel, mida ka juba Allar omalt poolt tutvustas. Tuues välja meie tegevuskulud, siis tegevuskulud on kasvanud võrreldes eelmise aastaga jah 44%, aga siin kohal jällegi, et need numbrid ei ole võrreldavad johtuvalt siis COVID-i perioodis 2020. aastal ja johtuvalt sellest, et eelneval aastal sai nii-öelda vähendatud erinevaid reklaamikampaaniaid, sai küsitud allahindlust rendilaandjatelt ja nii edasi. Septembri lõpu seisuga oli meie netolaenu portfelli suurus 99 miljonit, mis siis aastaga on kasvanud 25% ja võrreldes eelmise kvartaliga kasvanud 12%. Ja eelkõige just rekordisele laenude väljastamisele juuli ja augusti kuus. Meie puhaskasum oli 4,4 miljonit ja kasv võrreldes eelmise aastaga 15%. Kui me liigume nüüd edasi järgmise slaidile, siis näete, et kogutulude kasv või kogutulude number 2000 aastal oli 43,6 miljonit. Kogutulu kasv võrreldes aastatagusega 3,2%. Ja eelkõige on selle kasvu taga esmalt meie peamiste tulude kasv, mis on aasta jooksul kasvanud 8,1%. Lisaks sellele, nii nagu ma ütlesin enne, väikene tagasimine on muude tulude osas, kuna läbikukkunud portfelli oleme vähe väiksemas mahus müünud. Ja lisaks veel see, et jooksval aastal oleme me kassapõhiselt koju toonud, ehk meie arveldusarvele on laekunud 6,2 miljonit eurot leppetrahvide erinevate viiviste näol ja see kasv on aastatagusega võrreldes 7%. Umbes 4% kogutuludest on täna siis maksetega seotud tulud ja need
eriti tänu IT-arendustele kasvavad meil igapäevaselt. Perioodi kulude ja tulude suhe oli 38%, kasv aastaga 17%, aga noh, siinkohal jällegi ei ole õige aastaid omavahel võrrelda. Jah, see kulutulukuse määr on suhteliselt kõrge, aga seda eelkõige seetõttu, et investeeringud IT-valdkonda on tehtud tuleviku vaatega ja sellele kindlust annavadki meie igapäevane põhitulude kasv päev-päevalt. Kapitaliseerituse määr oli septembri lõpu seisuga 24%. Selles osas ei ole olulist tõusukasvu ei aastatagusega ega kvartalitaguse numbriga. Ja meie intresside kattekordaja, mis siis on omakorda suhe korrigeeritud EBITDA ja intressikulude kapeksisse, oli 1,6. Aasta võrdluses see vähenes 6% ja seda siis eelkõige sellest johtuvalt, et EBITDA on. Juulis 2021 maksime dividende summas 1,2 miljonit ja samuti siis augusti alguses oli meie Frankfurdi võlakirjade, mille maht oli 50 miljonit ja mis me väljastasime 2019. aastal nende intresside tagasimaksa. Kui me liigume nüüd edasi ja vaatame meie laenuraamatut, siis siit te võite näha, et vaid 11% on nende laenude osakaal, nende klientide osakaal, kes on võlas rohkem kui 50 päeva. Nagu te näete, meil on väga konservatiivne hindamispoliitika, mis tähendab seda, et me loeme laenud, mis on võlas rohkem kui 50 päeva, nii-öelda siis läbikukkunuks termineeritud laenudeks. Nende termineeritud laenude osakaal, kui te vaatate kõrval seda graafikut, see teeb seal sellise jõnke 2020. aastal ja selle taga on selgituseks see, et alates septembrist 2020 me alustasime siis igakuiselt selliste läbikukkunud laenude mahakandmist, kui nende TPD ehk siis võlas olevate päevade arv on rohkem 365 päeva. Allahindluse kattekordaja, mis siis on laenukahjumite kogusumma bilansis ja läbikukkunud laenuportfell, oli 75,2%. Bilansis laenu provisionide väärtus on 15,9 miljonilt vähenenud 15,2 miljonile. Ja aruande aastal kasuma aruandes on laenukahjumite kogusumma 13,3 miljonit eurot. Liikudes edasi järgmisele slaidile, näete veel kord, et varade maht on kasvanud 130 miljonile. Bilanss on kasvanud eelmise aastaga võrreldes 33% ja eelmise kvartaliga võrreldes 5%. 85% kogu varade mahust on netolaenu portfell plus raha ja rahale sama likviidsed varad. 2021 aasta kolmanda kvartali lõpus oli meie intressi kandvad kohustused 100 miljonit. Kvartaliga võrreldes oli kasv 5%. Oktoobri jooksul tagastasime ligi 40 miljoni eest võlgasid Mintose platformile seoses sellega, et 6. oktoobril oli võlakirjade raha tähtpäev ja sellest johtuvalt, et elimineerida lisanduvad intressikulu, kulu ning lisaks ka loomulikult see, et ka ilma selle rahata on meil rahasaldo piisavalt suur, mida näitab ka see, et intressi kandvad netokohustused olid septembri lõpu seisuga 82,6 miljonit eurot. Kokkuvõtteks minu poolt ka veel kord kinnitus, et
seoses sellega, et päev-päevalt tund-tunnilt võiks öelda tänu maiutele kasvab kliendibaas, kasvab toimivate laenude portfell, sealt pealt kasvab meie põhiturude baas, meie põhitulud ise, siis oleme jätkuvalt optimistlikud tuleviku osas ja siin kohal saab kinnitada, jah, me veel kord, et me loodame 2021 aasta kogutulud, tulevad 60 miljonit ja meie jooksva aasta kasum tuleb 6 miljonit. See on minu poolt kõik, taas kord sõna Tarmole. Aitäh, Kristel, võtan üle, võtan tagasi. Ma võiksin siia juurde lisada veel ainult kaks mõtet. Üks on kõigepealt mineviku vaatav või selline meie keskkonna mõju hindav. Me hakkasime arvestama, kui palju tänu MyJute äppi kasutamisele inimesed säästavad oma jalavaeva. Ja mitte ainult jalavaeva, vaid üleüldse liikumisvaeva. Valdav osa meie klientidest peab kasutama meieni jõudmiseks, kui nad peavad tulema kohale. Kas ühistransporti või autod ja muidugi ühistransporti arengutase meie riikides väga kõrge ei ole, kui jätta kõrvale Bulgaaria pealinn Sofia, kus on metro. Miks on tähtis? See on tähtis sellepärast, et kui inimene peab käima erinevates kohtades, et koguda erinevaid pabereid või kui ta peab lõpuks tulema meile kontorisse, et midagi alla kirjutada või meile midagi tuua või kui ta peab minema postkontorisse, et midagi alla kirjutada, midagi tuua või kuskile mujale, näiteks poodi, siis see on jalavaev ja me tegime väga lihtsa arvutuse võttes aluseks meie klientide teadoleva elukoha, teadoleva töökoha ja kauguse meie kontoritest ja me saime hinnanguliselt, see ei ole nüüd täppisteadus, aga me saime hinnanguliselt, et üks laen on umbes 12 kilomeetrit. Ja kui see väide on õige, siis laen, mis on tehtud digitaalselt, säästab kokku ja neid laene oli umbes 120 000. 120 000 korda 12 on 1,44 miljonit kilomeetrit, see on umbes 480 000 kilomeetrit kuus, mis on kokku hoitud. Ja inimese enda seisukohalt kokku hoitud ja ilmselt on seda näha ka linnapildis, kus on vähem asjatud sagimist. Et sellise dimensiooni me võime enda keskkonna mõjusse juurde tuua. Muus osas pilt on täpselt sama, me jätkame oma kogukoondade toetamist ja võib öelda, et viimasel kahel aastal aur on läinud kahe asja peale. Number üks jätkuvalt inimeste finantsharidus ja erinevad finantsharidust jagavad kampaaniad. Sest me kasvatame oma kliente. Tähtis on kliente kasvatada, mitte teha ainult see praegune selle hetke äri, vaid kasvatada neid tulevikuks, kus me tahame neid näha hoidmas meie juures ka oma rahakotti, oma kontot. Võibolla ka tulevikus näha neid investeerimas meie kaudu. Ja teiselt poolt, kuhu me raha paigutame, on siis jooksev reaktsioon, võitlus pandeemiaga. Ja seda me teeme mitte ainult Eestis, kus me ka osalesime läbi PAI-kampaania selle aasta kevadel, vaid me teeme seda ka oma sihtriikides. Seal muidugi küsimus on ennegi varustuses, puhtalt varustuse ostmises või mingisugustes muudes toetustes. Nii, see on üks ja kaks. Selle slaidi ma võin vahel jätta. Gruppi struktuuris, omanikes, juhtides muutusi ei ole, see on sama. Kasumi aruandel bilansil ma rohkem ei peatuks, see jääb teie küsimuste päralt. Kaks on tuleviku vaade üldiselt, millised võivad olla veel sellised hoosed, mis meie äri mõjutavad järgmise kolme kuu jooksul ja ka järgmiste aastate jooksul. Punkt üks, päris kindlasti pandeemia mõjutab meid edasi. Tal on kindlasti negatiivne mõju, aga selles on ka positiivsed, kui ma tohin nüüd kasutada sõna positiivne COVID-i kontekstis, heas tähenduses. Ja positiivne on see, et see surub jätkuvalt meie regulaatoreid ja meie ühiskondi digitaliseerimise suunas. Ehk siis see sama hüppe, see tohutu kasv, mida me näeme MyJute äppi kasutajate hulgas, see on kindlasti osaliselt tingitud ka sellest, et inimesed ei saa väljas käia või see pole soositud ja siis aetakse asju läbi nutitelefoni. See on kindlasti üks. Teine on see, et elu muutub valdavalt digitaalseks. Online teenuste tarbimine sõltumata pandeemiast, see kindlasti see trend süveneb
ja see kindlasti aitab meil olla edukas edaspidi. Kolmas trend, mida jälgida, on inflatsioon. Kindlasti see huvitab kõiki investoreid lihtsalt sellest vaatenurgast, milline on nende varade väärtuse muutus võrreldes raha väärtuse muutusega. Aga meid huvitab see ka väga praktiliselt. Meie jaoks praktiline küsimus on selles, et kui kliendid peavad kulutama rohkem raha oma igapäevastele põhivajadustele, kui energia ja toit lähevad kallimaks, siis jääb vähem raha alles laenu tagasi makseteks või mis tahes muudeks headeks kulutusteks. Ja see on selline trend, millega meil tuleb tegeleda, mida tuleb silmas pidada ja mis kindlasti meid mõjutab. Nii et sellised kolm ettevaatavat olulist märksõna või hoovust, mida jälgida. Meie äri jätkuvalt edeneb hästi ja nüüd ma arvan tõesti, et me oleme rääkinud piisavalt palju. Te näete, et teie ees on Allar Niinepuu grupi kommertsjuht, Kristel Kurvits finantsjuht, Tarmo Sild üldjuht ja nüüd on sõna täielikult teil. Küsige oma küsimusi, kui te need on. Meie oleme valmis. Praegu veel küsimusi ei ole, aga me võime pisut veel oodata ja võime ka enda jaoks märkmeid teha, et sellest, mida me oleme hetkega rääkinud või näidanud, et midagi sellest pidi olema olulist, mis läks inimestele korda, nii et neid rohkem miski ei huvita. Me peame veel ainult aru saama, mis see täpselt oli, sest me oleme päris palju rääkinud. Aga kui küsimusi jätkuvalt ei ole, siis me täname teid kõiki usalduse ja tähelepanu eest ja jätkame raha teenimist. Aitäh kõigile ja head päeva! Aitäh teile! Nägemist!